Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aldina Fitria dari kelas B19B, NIM B19053 dari Universitas Kusuma Surakarta. Saya di sini akan melakukan prosedur batu efektif dan menghasilkannya kepada pasien karena pasien sulit untuk mengeluarkan dahak. Sebelumnya saya juga sudah melakukan tahap preinteraksi, yaitu saya sudah melakukan verifikasi data pasien dan saya juga sudah menyiapkan alat yang akan digunakan dan saya juga sudah mendekatkan alat-alat yang akan digunakan kepada pasien. Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Perawat Aldina Fitria yang bertugas pada pagi hari ini dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Menurut data pengkajian, Ibu mengalami kesulitan dalam mengeluarkan dahak. Tujuannya saya di sini untuk membantu Ibu agar bisa mengeluarkan dahak dengan baik dan benar. Sebelumnya dengan Ibu Tatang usia 40 tahun ya? Iya. Apakah Ibu bersedia untuk melakukan tindakan ini? Bersedia. Baik. Sebelumnya apakah ada yang ingin ditanyakan Ibu? Baik, kalau tidak saya izin mencuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Baik Ibu, saya akan mengajarkan teknik untuk mengeluarkan dahak. Sebelumnya Ibu nyaman duduk atau berbaring? Duduk. Kalau duduk saya bantu ya Bu. Nanti Ibu tarik nafas dari hidung, keluarkan dari mulut 3 kali ya Bu. Nanti yang ketiga Ibu batukkan. Saya akan mengajarkan caranya, nanti Ibu ikuti saya ya. Tangan di dada satu, yang satu di perut. Ibu tarik nafas yang dalam dari hidung, rasakan bagian perut mengembang, lalu hembuskan melalui mulut. Rasakan perutnya mengempis. Apakah terasa Bu? Terasa. Nanti saya hitung sampai 3 hitungan ya Bu untuk menahan nafasnya. Kita coba lagi Bu. Tarik nafas dari hidung 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi dari hidung 1, 2, 3, hembuskan. Yang terakhir nanti Ibu batukkan ya untuk tarik nafasnya. Sekarang apakah bisa kita mulai Bu untuk tekniknya? Ibu sudah mengerti apa yang saya ajarkan? Sudah. Kita coba ya Bu. Nanti untuk tarik nafas dalam yang ketiga, Ibu tahan di dada, lalu nanti Ibu batukkan di pot sputum yang sudah saya beri cairan disinfektan. Kita coba ya Bu, nanti saya pandu. Sebelumnya minum air hangat dulu Bu. Kita mulai ya Bu. Satu tangan di dada, satu tangan di perut. Tarik nafas Bu.
1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi. Tahan ya Bu. Batukkan yang kuat. Sudah ya Bu, saya rapikan terlebih dahulu. Baik, Ibu sudah melakukan batuk efektif dengan baik dan benar. Nanti apabila Ibu akan mengeluarkan dahak kembali, Ibu bisa mencoba cara yang sudah saya ajarkan ya Bu. Saya nanti 2 jam lagi akan ke sini dengan melakukan tindakan yang selanjutnya. Sekarang saya pamit untuk ke nurse station dulu ya Bu. Untuk mempersiapkan langkah selanjutnya. Jika Ibu perlu apa-apa, Ibu bisa menyuruh keluarga Ibu untuk memanggil saya atau rekan saya nanti agar datang kemari. Terima kasih atas kerjasamanya Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian video dari saya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.